Puisano ke ntho ya bohlokwa ka hare ho lenyalo. Ke ka hoo makgowa a tlabeng a re communication is the key. Jwale ha ditaba di le thata ka hare ho lenyalo, re sebedisa puisano ho lokisa ditaba. Ka bomadimabe, ka dinako tse ding hona ka hare ho manyalo ka mona, batho ba sebedisa puisano ho senya dintho. Tsatsing lena videong ena re tlo bua ka mantswe eo o tshwanelang ho ithuta ho qoba ho a sebedisa, hobane e le mantswe a ka siyang leqeba kelellong le pelong ya molekane wa hao, mme e tlo ba leqeba le ho ba thata haholo ho le fodisa. Lentswe la pele leo batho ba bangata ba ratang ho le sebedisa ba sa elellwe hore ke lentswe le senyang dikamano ka hare ho lenyalo, ke lentswe ha hona letho, nothing. Hangata ha molekane wa hao a o botsa hore na bothata ke eng, o bona la o sa thaba, ke eng wa kula, wa ba sa botse fela, o botsa hobane a bona matshwao a itseng a hore e ka re hona le se sa o dulang hantle. Jwale ebe wena o re ha hona letho, fela o tseba hantle hore nnete ke hore ehlile ha wa thaba, hona le se sa o dulang hantle. Lentswe lena ho wena o le buang le ka o fa kgotsofalo motsotswana, haholo haeba sesosa sa hore ebe ha wa thaba ke yena molekane wa hao. Jwale o le sebedisa e le boiphetetso hore ke yena ya nkutlwisitseng bohloko, jwale ha sale a ngwangwareya le yena hore na ke eng se sa nthabisang. Ka bomadimabe, ditlamorao tsa ho sebedisa lentswe lena kgafetsa ka hare ho lenyalo la hao ha e tlo ba ditlamorao tseo di bonang hanghang. E tlo ba ditlamorao tse tshwatlang lenyalo la hao hanyane ka hanyane, hobane nnete ke hore lentswe lena ke lentswe le tlo kwatisa le ho halefisa molekane wa hao, le be le motene, hobane o tla be a bona hore hona le se etsahalang, a lakatsa hore o se arolelane le yena, ebe wena o mo otla ka lentswe ha hona letho. Jwale neng molekane wa hao le ha ka ba a bona matshwao a hore o bonahala o sa thaba, mohlolomong kelellong ya hao hona le se o imetseng kapa wa kula, o tlo qetella a sa hlile a sa botse ho hang hore na ho etsahala eng ka wena. Mme ha ho se ho le jwalo, ditaba se di kgutlela ka ho wena, o tlilo mo hlalosa hore ke molekane ya sa tsotelleng, molekane ya sa o hlokomeleng. Hathenyane empa a baleya lentswe lane le mohalefisang, lentswe lane le motenang le tswang ho wena la hore ha hona letho, fela a ntse a bona hore nnete molekane wa ka ha thaba, ke ne nka lakatsa ha ka arolelana le nna hore na se sa mo thabisang ke eng, re tsebe ho se sebetsa ha mmoho re le banyalani, re le lelapa. Lentswe lena hangata le tlisa mathata a sa bonahaleng hanghang, fela le baka pherekano ka hare ho lenyalo, hobane le etsa hore banyalani bana e mong le mong a bupetse bohloko ba hae kapa ditaba tsa hae ka hare ho yena. Ha molekane wa hao a botsa hore na ke eng se phoso, ke eng se etsahalang, se ke wa mo sutumeletsa morao ka ho sebedisa lentswe ha hona letho, fela o tseba hantle hore nnete ke hore ho na le dintho tse sa tsamayeng hantle, hobane ha o ka tswela pele wa sebedisa lentswe lena, ho tlilo ba thata ho lapeletsa maqhetswana a ntseng a qhetsolwa ke tshebediso ya lentswe lena ha hona letho. Haeba ka mabaka a fapaneng o sitwa ho bua ka seo se sa o tshwarang hantle, hlalosetsa molekane wa hao, phutholoha ho yena, o mo jwetsa hore ho na le ntho e sa ntshwarang hantle, empa ke kopa re seke ra bua ka yona ha jwale. Nakong eo ke se ke utlwa ke le hantle, ke tla kgutlela ho wena, re tlo bua ka yona. A tsebe hore nnete ke hore ehlile seo a se bonang, matshwao eo a bonang ho wena ke nnete, empa e le hore ha o ikutlwa eka ha o batle ho bua ka yona hona jwale. Se ka mo sutumeletsa fela wa re ha hona letho, hobane taba eo ka moso e tlo tla e lisa wena o le motho ya ratang ho sebedisa lentswe lena ha hona letho, everything is fine, nothing is wrong.